بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, нахье абун жо кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеб нахье гьабун жо кьейи жиб лъугьунин абун, гьединго нахье гьабун жо босулев чияс, нахье гьабун жо кьолев чияс доб рагӀи абун хадусан гъолда хурхун, жинца къабул гьабиялдалъун, нахье гьабун кьураб жо дица босана абун, яги жинца гьеб нахье гьабун кьураб жо къабул гьабуна абун. Гьединго нехеца цӀалана хӀукмияб нахье гьабун жо кьейи бугонани, нуха ватарав эбел-эмен жиндир лъаларев хӀажат ккарав чиясе нафакъа кьеялда рехьун, вакъарав чиясе тӀагӀам кьеялда рехьун, ретӀел гьечӀев чиясе ретӀел кьеялда рехьун, гьеб доб нахье гьабун кьолев чиясул рахъалъанги босулев чиясул рахъалъанги абизе кколеб рагӀиялде гьеб хӀажалъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абунин абун, шартӀлъуларин абун, нахье гьабун жо кьолеб мехалъ, нахье гьабун жо кьолев чиясул рахъалъанги босулев чиясул рахъалъанги дол рагӀаби абизе шартӀ гьечӀин абун. Гьединго нехеца цӀалана нахье гьабун жо кьезе бегьулин абун, хьихьи, ай бича-хиси букӀа, цогидаб жо букӀа, жинца гьабизе бегьулев чиясул рахъалъан жиндихъ салам-базар гьабизе бегьулеб жоялъулъ, хӀайван букӀа доб, цогидаб жо букӀа, гӀарац-месед букӀа, жиндихъ хӀакъикъияб гореб жо бараб гьединаб гӀарац-месед бугонанигицин гьелъулъ доб нахье гьабун жо кьезе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана уйила битӀараб бугин абун, чед нахье гьабун кьезе бегьулин абун, гьединго ханжуги, гьединго цӀекӀаб ханжуги, амма гъоб рахь бетизе тӀаде тӀолеб цӀекӀаб рахь, гьеб нахье гьабун кьезе бегьуларин абун, щегорехи гъолдасан къасд мурадлъун бугеб цӀекӀлъи батӀа-батӀаяб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو قال أقرضني 10 فقال خذها من فلان». Цо чияс диде абунанийила, 10000 гъурущ дуца дие нахье гьабун кьейин абун, мисалалъе босун. Цинги дица, ай нахье гьабун жо кьолев чияс досде абунанани, дуца гьеб 10000 гъурущ босейин абун пуланав чиясухъа, пуланав Заидихъа, дица гъосда аскӀоб цӀунизе лъун бугеб гьеб 10000 гъурущ дуца босейин абунани дица гъосде, нахье дихъа босизехъин бугев чиясде, гьебмаха щиб хӀукму букӀунебин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فإن كانت له تحت يده جاز، وإلا فهو وكيل في قبضها، فلا بد من تجديد قرضها. Цингийила, гъоб 10000 гъурущ дун бетӀергьанаб жо бугонани, дов пуланав чиясул кодоб жиб бугеб. Дица гъосда аскӀоб цӀунизе лъун бугонани гъоб 10000 гъурущ, амма дун бетӀергьанаб жоги гъоб бугонани, гьебмахалъ гъодинан гъов пуланав чиясда аскӀова абун, гъодинан гъоб нахье гьабун кьезе бегьулела, гъов нахье гьабун 10000 гъурущ дихъа босизе вачӀарав чиясе гъодинан кьезе бегьулела. Амма дир бетӀергьанаб жо гъов пуланав чиясда гъоркь, ай гъосда аскӀоб цӀунизе лъун гьечӀонани, гъос дие гъоб нахье гьабун кьезе бугонанани, дов пуланав чияс доб 10000 гъурущ. Гьебмахалъ гъов дица 10000 гъурущ нахье гьабун кьейин абун, дида аскӀов вачӀарав чи, пуланав чияс аскӀов абун гъосухъа босейин абураб мехалъ, гъов дица гъосухъа босизе вакилави кколела, гъосде иш тӀамун тейи кколела гъоб, гъоб гъосухъа босизе. Гьебмаха чара гьечӀила цинги гъосие гъоб цӀидусалъ нахь гьабун кьеялдаса. дица дуе гьеб 10000 гъурущ налъ гьабун кьунайин абун гъодинан цӀи гьабун абизе кколела. Дица гъов чиясухъе цӀунизе кьун гьечӀонани дов пуланав чиясухъе доб 10000 гъурущ, гъос дие налъ гьабун босун букӀун гъоб нахъе кьезе гъодинаб куцалда бугонанани, гьеб мехалъ гъов налъ гьабун гъоб 10000 гъурущ босизе вачӀарав чи, гъов пуланав чиясухъа босейин абун, дица гъосда тӀуйитӀанани, гьеб мехалъ гъов вакилав кколела гъоб 10000 гъурущ пуланав чиясухъа босизе. Цинги гъос гъоб босизеги босун хадусан, дица гъоб налъ гьабун цӀидусалъ гъосуе кьезе кколела чара гьечӀого. ويمتنع على ولي قرض مال موليه بلا ضرورة. Нахъе чӀвалела валиясе, ай, гьитӀинвасасул жаваб кьезе кколев чиясе бегьуларила, жинца бетӀергьанлъи гьабулев, ай, жаваб кьезе кколев васасул боцӀи жинца налъ гьабун кьезе бегьуларила, дов кӀудигӀезегӀан мисалалъе босун щибниги чараги гьечӀогун. Дир гьитӀинав васасул боцӀи дица налъ гьабун кьезе бегьуларила щибниги чара гьечӀолъиги гьечӀогун. Чара гьечӀолъи батанани, мисалалъе босун, гьаб заман букӀун, боцӀи гӀадамаца бикъулеб, талагьулеб гьединаб заман букӀун, чара гьечӀолъи ккун, гъоб божи бугев чиясухъе маслахӀат букӀун гъодинан налъ гьабун кьезе, гьединан кьезе ккананани, гьеб мехалъ бегьулел, гьединан щибниги чара гьечӀолъиги гьечӀогун, жинца жаваб кьезе кколев васасул боцӀи гьитӀинвасасул, гъосул валияс гъоб боцӀи налъ гьабун кьезе, гъов нахъе чӀвалела, валияс гъоб кьезе бегьуларила. نعم، يجوز للقاضي إقراض مال المحجور عليه بلا ضرورة لكثرة أشغاله إن كان المقترض أمينا موسرا. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов жинца жиндир жаваб кьезе кколев чи гъов дибир ватананани, дов дибирасе бегьулела жинда тӀад хӀажру чӀварав дов гьитӀинвасасул боцӀи налъ гьабун кьезе бегьулела, хӀажру аби ккола гъосул боцӀи щибниги бакӀалде хозе течӀогун чӀезабуй, гьединан чӀезабун бугев жинца жаваб кьезе кколев васасул вали гъов ватанани дибир, гьев дибирасе бегьулела щибниги чара гьечӀолъиги гьечӀонанигицин, жинца гъов васасул боцӀи налъ гьабун кьезе бегьулела, щегорелъи гӀадамазе хӀукму кьезе ккун, гъодинаб хӀалтӀи гӀемераб букӀиналъе гӀоло дибирасул гъос гъодинан чара гьечӀолъи гьечӀонаниги, жиндир боцӀи чӀезабурав жинца жаваб кьезе кколев васасул боцӀи налъ гьабун кьезе бегьулела. Амма шартӀ бугела гъов налъ гьабун босулев чи дибирасухъа гъов гьитӀинвасасул боцӀи, жиндир боцӀи чӀезабун вугев. Гъов налъ гьабун босулев чи божи бугевги, рес бугев бечедавги вукӀине кколела гъосухъе гъоб налъ гьабун кьезе бегьизе ккананани дибирас жиндир жаваб кьезе кколев васасул щибниги чара гьечӀолъиги гьечӀогун. وملك مقترض بقبض بإذن مقرض وإن لم يتصرف فيه كالموهوب. Гьанже гъов налъи гьабун жинца жо босарав чияс, жинца гъоб налъи гьабун босараб жо кодобе босиялдалъун кодобе щвананани, гьединан кодобе щвеялдалъун, амма гъосухъе гъоб налъи гьабун кьолев чияс изнуги кьун гъос гъоб кодобе босананани, ай налъи гьабун жо босарав чияс налъи гьабун босараб жо, гъоб налъи гьабун жо кьурав чияс изнуги кьун, гъос гъоб кодобе босанани, гъов гъолда бетӀергьанлъун вахъунила. Жинца гъоб налъи гьабун босараб жоялда тӀад хӀалтӀи гьабичӀонанигицин. Дица гьаб тӀехь налъи гьабун босанани, дие гьаб налъи гьабун кьурав чияс изнуги кьун дица гьаб кодобе босанани гьаб тӀехь, дица гьаб тӀехьалда бетӀергьанлъи гьабулела гъодинан кодобе босиялдалъун. Дица гьаб тӀехьалда тӀад хӀалтӀи гьабичӀонанигицин дун бетӀергьанав жолъун гьаб тӀехь уже лъугьунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъоб чӀобого жо кьураб мехалъ, дие цо чияс цо жо чӀобого кьунанани, дихъе кодобе гъос гъоб кьунанани, гъоб кодобе дихъе щвеялдалъун дун бетӀергьанаб жо гъодинан гъоб лъугьунеб гӀадинан чӀобого кьураб жо, гьединго налъи гьабун кьураб жо, дов налъи гьабун кьолев чияс изнуги кьун дихъе кодобе щвананани гъоб налъи гьабун кьураб жо, гьеб мехалъ дун гъолда бетӀергьанлъун вахъунила. قال شيخنا: والأوجه في النقوط المعتاد في الأفراح أنه هبة لا قرض، وإن اعتيد رد مثله. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, бергьинабулеб рагӀи бугин абун, нукъутӀазул хӀакъалъулъ жал кьун гӀадат рихьарал. НукъутӀал ккола подаркаби, сайгъат гьабун кьолеб жо, гӀарац бугониги, щиб жо бугониги, рохалабазулъ гӀадат бихьун кьолел сайгъатал, гьеле гьел жалила, бергьинабураб рагӀиялда рекъон гьел ругила чӀобого кьолел жал, налъи гьабун кьолел жал кколарила, гӀарац бугониги, щиб жо бугониги, бетун бугонани мисалалъе босун, кьолеб гьагъаб гӀарац мисалалъе босун, ламусал абун нехеца абулеб, гьагъал жал рохалабазулъ жив кьолеб гьединал сайгъатал гӀадат бихьарал кьун, гьел жал кколела чӀобого кьолел жал, налъи гьабун кьолел жал кколарела гьел. Цояс дида абураб киниги, гьеб бугила налъи гьабун кьолел жалин абун. Гьаниб бергьинабураб рагӀиялда рекъон Зайнуддинил мугӀалимас абулеб буго, гьел рохалабазулъ гӀадат бихьун кьолел сайгъатал, подаркаби, гьел жал чӀорого кьолел жал ругила, налъи гьабун кьолел жал кколарила, бергьинабураб рагӀиялда рекъон. ГӀадат бихьананигицин гьеб чӀобого кьей кколел гьагъал подаркаби, гъолда рехьараб нахъе буссинабун, нехеца гъоб ламус абун нахъе кьола гъоб кьун букӀараб гӀарац, гъодинан гӀадат бихьананигицин нахъе буссинабун, гьагъаб гӀарац букӀа, цогидал подаркаби рукӀа жал кьолел, рохалабазухъ кьун гӀадат бихьарал гьел подаркаби чӀорого кьолел жал ругила, налъи гьабун кьолел жал кколарила. ولو أنفق على أخيه الرشيد وعياله سنين وهو ساكت لا يرجع به على الأوجه. Гьанже цо чияс жиндир вацасе жинца боцӀи исраф гьабуларев, хӀарам бакӀалде хвезабуларев гьединав вацасе нафакъа кьунанани, гьединго жиндир хъизан-агьлуялъе нафакъа кьунанани гъос, чанго соналъ гъодинан кьунанани, вуцӀцӀунги чӀун, ай щибниги жоги абичӀогон гъодинан кьунанани вацасеги хъизан-агьлуялъеги гъодинан нафакъа, гъоб нахъе кьейин абун гъов вацасде тӀадеги, гьединго агьлуялдеги гъов вуссинарила бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Дица дир тӀовитӀарав, ай жинца боцӀи хӀарамаб рахъалде хвезабуларев, лъикӀаб рахъалде боцӀи хвезабулев вацасе, гьединго агьлуялъе нафакъа кьунанани чанго соналъ дун вуцӀцӀунги чӀун вугеб хӀалалъ, дица щибниги жоги абичӀогон, цинги хадусан гъоб нахъе кьейин абун, гъов дир вацасдеги, гьединго агьлуялдеги дун тӀаде вуссинарила бергьинабураб рагӀиялда рекъон. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нехь хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.